بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, 178-гӀа ду хӀара. РогӀера сунната, سنة سؤال الجنة والاستجارة من النار. АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала ялсамане ехари, тӀаккха жоьжахатенах ша ларвар Деле дехар, эцу суннатех лаьцна хьахор ду кхо. ХӀара жайна яздина волчу шайх РагӀибас боху дӀадолочу хенахь: أعظم الفوز, уггар боккха толам, دخول الجنة, ялсамане хьо чу вахар, والنجاة من النار, хьо жоьжахатенах хьалхавалар ду боху. ТӀаккха хӀунда аьлча бусалба стаг Ӏалашо ерриге и ма ю, цуьлла боккха толам бац-кх. وهذا هو التعريف الذي اختاره رب العزة боху, سبحانه للفوز. Оцу ялсамане чу вахана, оцу жоьжахатин Ӏазапах хьо хьалхавалар дуй, и ду хьуна боху Дала субхьанаху ва таӀала толам бохуш долчу дешана хаьржина долу маьӀна. Къуръан аятехь билгалдолу иза боху: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز, аьлла Дала. Жоьжахатенах ша гена ваьккхинарг, ялсаманен чу а вахийтинарг, فقد فاز, и ву хьуна толам баьккхинарг боху Дала. Ай, оцу жоьжахатенах хьо хьалха а ваьккхина, ялсамане чу хьо вахара, эцул боккха толам хьуна бац, хӀунда аьлча йоккха дакъазалла дер ю. Оцу ялсамане чу кхача а ца кхочуш, оцу жоьжахатин Ӏазапах хьакхавалар. Оцу чу вахара, боккха эшам бу иза. Лалур долуш хӀума а дац иза адаме, гӀуно сийсаз долу луьра Ӏазап ду иза. Дала лардойла вай цунах. Цундела ينبغي боху муаллифо, لهذه القضية ألا تغيب عن ذهن المؤمن أبدا. Бусалба стагана эс чуьра цкъа а дӀадала дезаш хӀума дац хьуна боху и хӀума. Ялсамане ахь Деле ехар, оцу жоьжахатенах хьо Деле хьалхаваккхар ахь дехар, и хӀума кхочуш хиларций тӀаккха толам баьккхинчарах хьо хилийтархьама. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннатех дара хьуна боху и ялсамане ехар а, жоьжахатех ша хьалхаваккхар дехар. Ӏайшатца, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена доӀа Ӏамийнера аьлла далийна цо. Оцу доӀан юккъехь олуш хиллачух хӀун ду хьуна аьлчи: اللهم إني أسألك الجنة. Везан Дела, ас йоьху хьоьга ялсамане. وما قرب إليها من قول أو عمل. Оцуьнан со юххе вуьгур волуш долу хӀума доьху ас хьоьга. Дешах а, Ӏамалах а. Ай, оцу хьан ялсамане улле хьо вуьгур волуш долу Дела реза волу дош алийла ахь, я Ӏамал а, муьлхха болх бу иза тӀаккха. Дела реза волуш болу белхашех муьлхха болх а хилийла иза, новкъара дуьхьа бусалба нахана, масалан, новкъа тӀера охьавержа йолу чӀишка дӀаяккхар бен дацахь, стагана дуьхьал хьо велавелла дуьхьал кхетар бен дацахь, хаза долу дош ахь алар бен дацахь, и мел кӀеззиг далахь, кхечу хьадисехь ма-аллара: لا تحقرن من المعروف شيئا. Дикачу белхех цхьа а хӀума кӀезиг хетий Ӏад ма Ӏелахь, аьлла-кх вайга. Ай, хӀара-м доккха хӀума дацара аьлла ца Ӏаш, и мел жима дерг дан гӀорта веза, хӀунда аьлча оцу балхо Делан къинхетам хьоьх хьарчарций Дала мукъалахь оцу ялсаманен улле вуьгур ву. Везан Дела, ас доьху хьоьга, ас йоьху хьоьга ялсамане, цуьнан улле вуьгур волуш долу хӀума дешех я белхах, олуш хилла цо. وأعوذ بك من النار. Со ларло хьоьца жоьжахатин Ӏазапах, цӀера Ӏазапах. وما قرب إليها من قول أو عمل. Эцуьнан юххе вуьгур волуш долу дешах а, белхах а. Олуш доӀа деш хилла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу Ӏайшатана оцу доӀан юккъехь и санна дерг ала Ӏамийна хилла цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайн билгал дина боху: и ялсамане йоьхуш хьо даим ас тӀехь хиларо хьуна беш болу пайда хӀун бу боху. Оцу ялсамане са шен рогӀехь хьо шена чу ваийтар доьху боху баха. ТӀаккха и санна жоьжахате юьйцу цо. Оцунах ахь хьо ларвар дехар а ду боху и санна. ТӀаккха цуьнан бух хьабалош Дала доккхо Анас ибн Маликс дийцина дерг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: «من سأل الله الجنة», АллахӀ Деле ялсамане ехнарг мила велахь, «ثلاث مرات», кхузза, «قالت الجنة», ялсаманас олу боху: «اللهم», я АллахӀ, «أدخله الجنة», вахийтахьа и ялсаманен чу олий, оцу ялсаманес хьуна доӀа до аьлла Деле. Ахь и ялсамане Деле кхузза ехча, хьуна дуьхьал ялсаманена и доӀа до аьлла ду. «ومن استجار من النار», жоьжахатенах ша ларвар дехнарг мила велахь, «ثلاث مرات», кхузза, «قالت النار», жоьжахатено олу хьуна баха: «اللهم أجره من النار». Везан Дела, хьалхаваккхахьа и цӀерах олий, доӀа до цуьнан боху. «وقد رغب رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчано вайга тӀекарийна хьуна боху, «أن يكون معظم دعائك على هذه السورة». Хьан дукха хилла долу доӀанаш оцу суьртехь хилар тӀе вай кхойкхуш, и кхайкхам беш, и вайна хаза деш, оцуьнца тӀекарийна вайна. ТӀаккха пайхамар асхьабех цхьаболчарах лаьцна дийцина деана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху цхьана стаге: «كيف تقول في الصلاة؟» аьлла. «Хьайн ламазехь ахь хӀун олу?» аьлла. قال, вукхо элира боху: «أتشهد وأقول». Аса эттхьаг доьший, шахӀадат даладой, ша олу: «اللهم إني أسألك الجنة». Везан Дела, ас хьоьху хьоьга ялсамане, «وأعوذ بك من النار». Со ларло хьоьца жоьжахатенах. «أما إني لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ», аьлла цо тӀаккха. Шена хьуна я МуӀазана санна хаза и ала ца хаьа шена, аьлла цо. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «حولها ندندن». Оцу гонахьа ду хьуна тхойшинниг аьлла. Ай, оцу гонахьа ялсамане Деле ехарций, жоьжахатенах Дала ларварций доӀа дарца, оцу гонахьа деш доӀанаш ду хьуна оха деш дерг боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. «فكل أنواع الدعاء», боху, массо а кепара ахь деш долу доӀанаш, «في النهاية», шен чаккхенехь доьрзуш ду хьуна, «إلى دخول الجنة», хьо ялсаманен чу вигар тӀе, «والاستعاذة من النار», хьо жоьжахатенах хьалаваккхар тӀе доьрзуш ду хьуна и доӀанаш дерриге боху. Цундела оцу агӀор дара хьуна «سنة سؤال الله الجنة والاستجارة من النار». Оцу агӀор ша дерриге уьш чаккхенехь оцу тӀе доьрзуш долу дела, пайхамар суннатех хуьлу иза боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь ялсамане ехар, оцу жоьжахатенах хьо хьалаваккхар дехар. Доккха суннат ду хьуна иза боху. «ينبغي لنا المداومة عليها، ففيها الفوز الكبير». Шена чохь боккха толам болуша, гӀуно сийлахь долуш суннат ду хьуна иза. Дала Къуръан чохь, Суратул Буруж чохь далийна дела: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات», баккъалла иман диллина, АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, теша а тешна, дика Ӏамалш еш хилла болуш болу нах, «لهم جنات تجري من تحتها الأنهار». Шайна буххул татолаш лелаш хилла йолу, и хаза хилла йолу ялсаманенаш хир ю царна, «ذلك الفوز الكبير», аьлла Дала, субхьанаху ва таӀала. И бу хьуна боккха хилла болу толам аьлла. Дала боккха толам бу и бохуш хилча, ма боккха толам хила безаш бу-кх иза. Дала и чаккхе вай хилийтойла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дуьххьара хьахийна долу аят хьокъехь дуьйгӀна, аьлла-кх цо: «من سره», шена хила лууш верг, шена хазахетар дерг, «أن يزحزح عن النار», жоьжахатенах ша гена ваккха, «وأن يدخل الجنة», ялсаманен чу ша вахийта лууш, и хазахетар дерг шух цхьаъ велахь, «فلتأته منيته», аьлла цо. Цуьнан шен валар тӀекхачийла, «وهو يشهد أن لا إله إلا الله». Иза тоьшалла деш волуш, АллахӀ воцург кхин Дела ма вац аьлла. «وأن محمدا رسول الله». Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча ву аьлла, ша тоьшалла деш волуш хилийла иза боху. ويأتي إلى الناس, бах тӀаккха. Нахана дойла цо шена хилча дезар дерг. الذي يحب أن يؤتى إليه. Шена наха дан луур дерг дуй, иза нахана деш хилийла иза. Доцу дешнаш ду уьш, амма бакъду, хӀара дерриге вай дуьненан дахар дӀанисдийр долуш, чулацаме шен чохь маьӀна долуша, кхо-диъ дош ду-кх уьш. Нахана, оцу наха хьайна дан луург ахь дичхьаний, массо а проблема дӀаелира-кх вай. Амма берриге бала хӀун бохьун аьлчи, вай и деш ца хилар. Дала سبحانه وتعالى ша реза волчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай. Шех баккъалла теша а теша, дика Ӏамалш еш хиллачарах дойла вай. Къематденахьа оцу жоьжахатех гена а даьхна, оцу ялсамани чу догӀуьйтурчарах хилийтойла вай. والحمد لله رب العالمين. ولا تنسوا شعارنا. Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь шу оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилахьа, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.